I właśnie tam basa w rodzinie. Głośniej! Czego chcecie? Kutasa! Niesforny kutas! Fucking death! Ima fucking death! Ima fucking death! Dziękujemy serdecznie! Ima fucking death! Kurwa się żyje w rodzinach teraz. Jaka agresja w ogóle, ja pierdolę. No słuchajcie, to by było na tyle. To już jest koniec Hardromu, a prosimy o set DJ-ski. Słuchajcie, zapraszamy do baru na małą kolejeczkę i za chwilę kolejny zespół z naszej stajni. Dziękujemy.